kita review lagi ya. Sampai mana tadi? Sampai tahun pembuatan ya, 1902, 1903. Rekotan sekali ini. Jadi ini dibangunnya hanya 1 tahun ya, langsung selesai. Dan ada proses renovasi di tahun 2004 di bulan Oktober, bisa dilihat ya. Nah, sekarang kita lihat detail terowongannya. Di sini ada catatan nama terowongannya, terowongan Sasak Saat di kilometer 19143 sampai 144. Jadi ini pas ya 1 kilometer panjang terowongan ini. Ini di antara stasiun Maswati dan stasiun Sasak Saat petaknya ya. Jadi di sebelah sana itu keluar stasiun Maswati, stasiun Sasak Saat itu di sana dekat jaraknya. Jadi kalau mau yang mau naik kereta lokal bisa turun di stasiun Sasak Saat, kemudian trekking ke arah terowongan, ke arah barat, Bray. Jenis konstruksinya pasangan batu kali. Berarti ini batu kali ya dulunya. Ambil dari mana ini batu kalinya? Koridornya berada di area Purwakarta. Perkuatannya manteling beton. Manteling beton tuh apa ya? Saya bukan orang teknik sih ya. Kemudian ada lebar terowongannya. Lebar terowongan itu dari jarak sini sampai ke ujung sana, Bray ya. Sekitar 3,92 meter atau 4 meteran lah ya. Tinggi terowongan puncak sana dari dasar sini ke puncak terowongan itu 4,31 meter. Jadi 4,5 meter ya. Panjang terowongannya ini mencapai 950 meter. 950 meter itu berarti hampir 1 kilometer ya. Panjang saluran atau selokan di luar yang ini. Di dalam terowongannya 80 meter, dibuat tahun 1902 sampai dengan 1903 terowongannya. Gerbong kontainer jumbo yang diizinkan jenisnya PKPKW. Tinggi terowongan pada lebar 3 meter, 3,73 meter, Bray. Dan di sini ada notice ya, ada himbauan dilarang masuk terowongan selain petugas. Jadi tidak boleh masuk sembarangan ke dalam terowongan sini ya. Karena ini jaraknya juga sangat sempit sekali kalau misalkan nanti ada kereta yang melintas. Suaranya pun itu tidak enak didengar, Bray. Kalau di dalam terowongan tadi saya di luar sini saja lumayan agak ngahiyeng gitu kata bahasa Sundanya mah ya. Terus di sini ada papan informasi terowongan, nama terowongannya Sasak Saat, nomor bangunan hikmatnya 503, kilometer 143, 144, panjangnya 958 meter. Seperti itu, Bray. Ini dulu catnya warna hijau sekitar 1 tahun yang lalu saya kesini, namun sekarang sudah dicat kembali ya, jadi warna-warni, ada biru, ada merah, putih, ya seperti itulah. Dan ditambah dipasang lagi lampu. Waktu saya tahun lalu kesini belum ada lampu, hanya beberapa lampu saja di dalam. Sekarang langsung lurus ke sana. Ini ada bergema, Bray. Suaranya coba kita tes ya, panggil nama saya. Baraya Kang Hilman. Ada yang menjawab, Bray. Baraya Kang Hilman. Siapa kira-kira nih? Aduh, coba kita teriak lagi, Bray. Tapi saya mau permisi dulu ya, punten-punten permisi. Siapa saja yang ada di dalam, saya hanya bercanda saja. Halo, tes. Tuh, ada gemanya ya, Bray. Jangan lupa subscribe. Baraya Kang Hilman. Oh, terdengar sampai Maswati, Bray. Canda. Nah, seperti ini ya, diameternya 4 meter ini. Sekarang saya akan ke atas. Kita cegat lagi ke Argo Parahyangan.